Велї пациєнти ище чекаю на свою интервенцию, операцию котра була одказана пре епидемию. Тераз у Општим шпиталю Вербас шицки амбуланти робя и помали ше зменшує лїстина чеканя. Ми за тераз, цо ше дотика Општого шпиталю у Вербаше, робиме у порядовей роботи. Амбуланти робя, диягностика роби, нормални оперативни програм цале лєто ше форсира, да ше зроби тото цо було, як да повем, заказане и тот заостатак котри ше направел пре тоту паузу, пре цалу приповедку вязану за ковид пандемию. Так же, цо ше дотика роботи, значи, роби ше максимално, овай, спрам кадровских можлївосцох и патри ше да ше тоти листи чеканя зменшаю, а гварим, уж ше рихта нови талас и як их го дочекаме. Наш собешеднїк наглашел же мири защити треба запровадзовац и надалєй, окреме у просторийох дзе векша гужва, а и тим котри ше нє вакциновали препоручує же би тото зробели.